Sangvai tawh siamah Sia Nuam tutak koi sangah sem a, koi level, koi grade teng hilh na hiam cih khat nong kimeisa thei diam? Ai ve. Ina kei tulaitak maw hi ei Bowling Green sunga Bowling Green City School te, WKU sang McNeil a kicina sem ina, kei ka position lian pen ahi a leh interventionist cina tua pen ken grade level teng khempeuh hilh kha maw. Ina kindergarten pana ko tan nga fifth grade dong om ina tua teng khempeuh a huam a ken hilh kha. Aw, thupi maw, tan khat panin ah tan nga ciang. Hih tengah siapa na hong dot nop ah, sangkahna i taten a lawm dangte tawh kikholhkhop theih na tawm tuam om maw tawh, tua dan tak ciangin ah i tate tungah mi tawh kikholh theih nadingin ah bangci bangin ah hilh leng hoih ding hiam? Mi tawh kikhawl nuam lo, amau kia tuam om nuam uh maw? Tua dante koici bangin ah hilh leng hoih ding hiam ci. Ina, ka ngen ma maw, in hih tengah i pawlpi pana zong, kei sang ka sepna McNeil pana sem om ina maw. Ina kong gente pen, no kong kamna kong ngen hi lo maw, na kisuang kei un, bang hang hiam cih leh kei hih a tamzaw Bowling Green sang khempeuh ah ko mun khat ah ka sep ma uh a pai kawikawi ina, i kha nih, kal nih sung ta khawng maw, sang khempeuh ah pai kawikawi ina ka college observation hour ahi zongin ah student teaching cih dan khawng om ina maw. Tua hi ina a huam a ka muh kawikawi na pana hong ngen ding hi ing cih tua khat hong theisak masa nuam ing. Ina siapa hong dot hoih mahmah maw, ina tua ka pai kawikawi Bowling Green sunga sangte ka pai kawikawi na bang hi leh, ei a tamzaw pen lawm a nei pen zong bang nei ina nuamsa ina hiang a tamzaw pen ahi leh, amau kia bek a tuam om ci dan maw, naupang tampi a nei. Ina, kei zong ka lung a himawh khat, ka lung a nop lohna khat hi ina, naupangte pen in amau hong ngen khol lo hanga pen i hih tengah a suak ahi phial zong amau, aw, kei ka lawmte sanga tuam zaw ing mate, ken ka lawmte hair color dan nei lo ahi zongin ah i a suahpih uh a hi mang ei a, mi tawh a kikholhna uh a pen amau a tua dan a kitehkakna ahi zongin ah amau le amau lungneuna maw, ina low self esteem cin a Mangte na tua pen nei khin nginge in, ei i nu le i pa kiang pana zong i ngah i khan cin a, ei Mangkangte kiang a pai leng a Mangkangte zong a bangmah hi lo napi in kilau pong ci dan e. Ina tua khat pen en kiluah suksak kha ei dia thei lo maw, ina kei ngaihsut lo. Tua zong thiamkhat pa pian in cina kituam bawl, kituam om pian. Ina a diakdiak a lai bang a zo lote bang hi leh amau tua dan a kituam om zaw deuh maw, lai a zo piante bang nopsa ina. Tua hi ina bang dan a i lawm le gual tawh kikhawl thei ding hiam cih leh, ei nu le pa pana naupangte in bel amau bang dan a social ding ahi zongin ah tam thei nai lo ina a vekpi a ei nu le pate i hilh ding mah hi ina. Nu le pate na sang khawng a pai uh ciang a pen, a nasia lua ahi kei zong maw, ahi zelzal ahi kei zongin ah kisilsak tangtang ding ahi zongin ah, puante khawng mate a i lawm pian silsak ding ina ni khat a a silh uh pen a zing ciang hong silh kik, a thai ciang hong silh kik khawng hi leh a lawmte zong phin ta ina amau nuamsa lo e tua dan. Ina hi, personal hygiene maw, sianthona khawng ahi zongin ah tua pen en hingsak setset ding, kithawisak setset ding. Tua lo a backpack uh khawng e, i khat veve ciang en check sak man lo ina, boot uih khawng nam ci dan khawng ahi zong maw. Ina a backpack sungah amau moh koih ina, tua a mohte pen kialkhia man lo ahih ciang na uih suak ci dan khawng e. Tua dan khawng tampi om ahih ciang en la kicheck sak man lo ina amau tua dante khawng tawh hi in a lawmte amau naupang le naupang ahih ciang, bangci dia, aw, amah tua ci ahih ciang kei amah tawh kipawl nuam lo khawng ahi zong maw ina, a lungneu khit nangawn uh a, a tua dan tuamtuam en i etpih ding pen bangci ding, themkhat kithanem ahih ciang maw, a tuamtuam tua teng ina amau lawm khawng a neih lo a amau le amau om ding nopsa zaw ci ni maw, tampi lak pana hi ina, nu le pate in i hih theih zah hanciampih ding ina, a sanggamte khawng tawh sanggam a neite bang hi leh maw, a kikholh dan ding uh sinsak ding. En mihing i pian ciang a pen kikholh dan ahi zongin ah van bang hi leh ki-share dan ding pen a thei khin a kituah ziau e. A hiang a Mangte bang hi, Mangte ahi zong maw, tua dan a parenting a bang hi leh van le leng a kihawm ding ahi leh bang dan a ki-share ding. Ina, a u in nih ngah ahi leh nang zong nih ngah ding, tua pen taya hi ci dan khawng ahi zong maw. Tua dan tuamtuam i sinsak kei leh pen, amau a lawmte tawh kikholhna ah ahi zongin ah i bang lo khat bawl khia le bang dan a en sorry ci ding ahi zong mate, tua dan a thumna hi zongin ah i mi khong phone nuam le i excuse me ahi zongin ah please khong hi zongin ah tuate pen en i hilh kei a le amau tua dan a kizangna sungah om ahi ciang maw, amau fit in kisa lo in ah a lawm kithuahpih ding khong haksa sa ahi zong maw, i culture kiban lohna zong tampi om in cin ah, bang kei ka phawk tua teng khong hi in cin sia. Nihna, midangte tungah kamhuai lo tawh va ko bawl kha maw. Tua tungtawn in ah a lauhuaina hi zongin bang ciang dong bang tung thei ding a, bangci bangin ah tua dante kikep ding thu tawh kisai maw. Sang naupangte kikal ah va ko bawl kha maw, nang a vomna a san nang tua ci teh cia maw, kamhuai lo tawh ko khakna pen bang ciang bang lauhuai a, bang dan in ah kikep huai hiam? Ina tua pen Pa Munga tawh hi tengah Pa Tung in zong maw tampi ngen thei in cin ah, hi a diakdiak a USA bang hi le amau nak serious nak mahmah uh maw, ina human right pen en i ngah dan mah a amau tua violation mate om a le pen deihtak a nasia lang mahmah ina, sanginnte bang hi le amau Title IX cin a maw, tua pen bang hiam cih leh i ci le sa tawh ci khala te tawh maw, i skin color tawh ahi zongin ah nu le pa mate ina hi mangte bang, hi tengah bang hi le mi numei dan a om, pasal hi na numei dan a om ci ni maw, numei na pasal dan a om ci ante khong a kipan i ko khak le pen amau tua pen nak serious nak mahmah uh maw, ina zum kong pang kong kitut ding hi ziau. In tua hi na i tate in pet pan a mate in i tate om cici ning ina hoih taka i hilh ding Pasian ina mate i Pasian tate Pasian ei pen a kibang a hong bawl ina nang na ci pen brown color in tua pen nang na lungnem nading zong om lo, na kiphatsak nading zong om lo mate, na lawmte pen amau a ci ngo zaw white color ina tua pen nang na neu et nading zong om lo, na pi et nading zong om lo, ina tua lo i skin a vomte zong tua nan mah ina tua lo, ka phawk mahmah khat pen siapa nung dotdot le in ei nu le pate mahmah zong mate ina mi vomte khong mi vomte kici ina kiluihsan se e. Tua hi na ngaihsun taktak le cun no tua mi vomte mi vomte ciang na luihsan dan uh a sang ina na tate na tua dan tuak kik le na deih uh diam mate. Ina tua i ciang ei nu le pate mahmah zong i pau kidop kei a le pen i tate nong tua dan mah na tuak ning maw, ina en kingen thei lo ci ni. Tua ina nu le pate mahmah zong tua khan i kidop ding maw, amau mi vomte amau namsia ahi zong ina kici ziauziau thei e maw. Tua dan mah a Mangkangte Mikangte zong ei khong a tua ci hi leh kideih lo ding ahi ciang ei mahmah zong tua lam khong a nasia tak a i kidop ding kisam ina a hiang a, siapa i ong dotna pai kik leng tua violation pen maw, hi law tawh ahi zong ina amau pen a thupi nasia bawl mahmah sangin bek ahi lo ina nasepna ahi zong ina a tuamtuam a hi na dena amai a ngen nu le pate na tel tam thei lo ina N word a cih pen mi vomte tanglai ah kikona maw ina ngen kha leng hoih kei cina ina tua NIGGA a kici hi na maw. Tua pen ei nu le pate na hi kam hoih lo pawlkhatte pen a khiatna kithei lo ina i lawmte na a heh uh ciang kingen kha ina tua pen en Mangpau sa ina Mangpau a sin thak khong ei kisa ina kipau kha ci dan e. A hiang a en pen a kong nuam zong hi lo maw. In naupangten zong hi tengah hi teng pan a khangkhia lo pawlkhat in zong amau high school khawng a pen a tua dan a kam hoih lote pen amau ngen a le pen amau cool kisa e. Ina a lawmte na hei hi hi ha ha tawh na ci kei uh ai ciang amau tua dan a ngen uh ciang a pen ahi mahmah na kisa ina a hiang a tua a ngenna uh i a seriousness maw ina hi zum kong bang kong kitun thei hi lam pen kiphawk kha lo ci ni maw. Hi na tua pen amau Title IX violation ong ci ding ina ong lawsuit ong bawl thei uh maw. Ina expel ahi zong ina tua tampi ong thei in tua pen tua violation maw kina khat lo nading ina a diakdiak a ei i kidop ding pen a tua le hi ei upna tawh a kitawk lo hang a aw amah numei dan khong a om ngawkngawk ci dan khong maw like amah pau a ina khat lo ding amah lo lam en i theih hang a en kiko bawl ngawk kizah ko bawl ngawk thei lo cih khat maw. Tua a balance khat i tate zong i ngenpih ding ei upna i ngen kawmkal mah banga cih. Ina dana siama sia nuam ina personal hygiene tawh kisai ina gen ina hi tanga om ina mansak vet ziau ni la tawmcik khat hong behlap ziau inla maw. Siangthona lam tawh kisai ina midangte ina namsia hong sak loh nading ina bangci bang ina kikem ding hiam ci maw. Tua hong mansak vet ziau le lawm. Tua pen hata pen nunga deal le da mate, tu laitak deal le da, yi mui discount om maw ina. Kei a zong muan lian ina man na sem ai cia, 60% tawh ka lei ina. Nung ciang ka ngei hong pai leu cun nam bang bang ding. Tua mah ciang mui na hi na yi mui liang a kisam kei mate in nitak a lup dik hong ciang a kisilsak ahi zong ina tua nu le pate na i theih theih i zuih nai lohte ci mai ni. In tua nante hi na a dik ka bawh puan khong a kibang pen silhsilhsak lo ding maw. Ina tua lo i but khong ahi zong ina silhsawmsak zel ding, mawza khong ahi zong mate laihsak zel ding. Ina kisil ding, kisilsak siset ding ahi zong ina mate tua dan ai i theihsa tampi ina nisim a i zuih lohte pen, bang ia aw ken nu le pa ka hihna tawh ka hih kul ci dan hi zaw lo na, hih ka hihsakna ina ka tate maizumsak lo ding mate, ka tate mi laka om dan nuamsak ding, maipha pia ding ahih leh ken ka hih ding hi cia i lungsim khat i khel ding mate, tua i lungsim i theihsa vive cia i lungsim khat tua i mindset khat i khel ding maw, tua ong remind nuam hi nge. Sanginn sungah laihilh laitak lususu a ihmute, lai a uk lote bangci bangin ah kemin pantah leng hoih ding hiam ci. Tua Red Bull pe ding ci. Nu le pate Red Bull a pia pawlkhat om takpi. Ina, tua bang maw, i phone te mate, i screen time te pen in limit lo ina, naupangte pen amau khan a tuam lup tam zaw mate, in ken bel ta nei ina het keng ina hiang ka theihna ciangciang hi leh tua hi ina, amau sang pai ding ciang a tun sang ko siamahte i ka muh dan pan ong ngen leng sang naupangte pen sang pai ciang a pen a kua teng lai sin ding ready, kua teng ready lo pen kithei ahi ve maw. Ina tua a lususute pen ahih leh amau zan nitak a i muhak hi pah. Ina i mut hun a nai ciangtan om lo hi pah maw. Ina inn sung ua amau i lup hun hi zah hi, lup hun nai kua hi le lup ding. Ahi zong ina zingsang tua zah sat le tho ding ci dan. Sikan pen nu le pa ten koihsak lo ai cia a lususu hi pah maw. Ina amau lusu ai cia Red Bull i piak pen ni khat a khan hang a tua pen ong student ding ina tua a lusuk kal a pen siamahten lai tampi sinsak man ina tua teng khempeuh pen amau thei nawn lo ai cia i lai thei nawn, thei catch up zo lo ina tua pen kibehlap toto, kibehlap toto ina, sang lai zo lo maw, grade level a lawmte i a theih zah thei lo ina below grade level a maw. Tua hi ina a neu cik a en, aw, amau tu zan bel i nu le pate zin nei i ciang ina mate om khawm i cia paupau lel ni ina nai 12 san ta naute lum nai lo. Ina tua pen ni khat bek cia en nu le pate in i ngaihsut ziau hang a naupangte pen na lusu ta maw. Ina tuni 12 a lup a le zing ciang pen nai 8 a ong lum vava lo ding tua hun mah a i body in zong i lupna a pungman hun khat thei cia tua hun mah amau na lum nuam ding ina tua pen a ki repeat, repeat ciang a pen a lusu pen a problem hi nawn lo ina amau a lusuk kal a a lawmten lai na en ina tua a lusuk pen siamahten deih lo ai cia siamahten tai ina siamahten a tai ciang a amau siamahten maingap nawn lo, maingal nawn lo, a khan sung nop cia nawn lo, siamahten a question dong dong le zong khut khawng lam ngam nawn lo ahi zong maw. Tua dan consequences tua nunga a piang pen tampi om e. Tua hi ina i a thupi pen bel i ina i en discipline maw, sikan nei ding, hoih tatan matsak ding. Hih hun a lum ding i cia le vak ina na lawmte tawh no ei nu le pate na bangzah ta nuam na sa phial zong ina tua na tat matsa uh pen no mahmah zui ding maw. Ina hih tangah patung cih dan mah a ei nu le pate pen i tate a dinga makai mate hi ina en i hih masak ngei a le amau hih lo ding hi pah. Ina tua i cia tua dan a a sikante en i neih loh mana tua dan a problem te a piang hi zaw. Ina tua pen en nu le pate na hoih taka i ngaihsut ding le tua ni khat i hih lohna aw hi ziau ei i cih, hi ziau ei i cihte pen a hi ziau na tamtam ina tuate pen ina supna tampi hong piangsak cih khawng mate i khenkhai a long term effect a ding pen tampi i ngaihsut ding tua. Khat dong lai ni na, nu le pate na i tate grade level bang ciang tung hiam cih pen tel mel lo uh hi ci maw. Nu le pate in theihhuai maw, theihhuai lo. Tua ciang ci ni, theihhuai maw, theihhuai lo maw. Tua khat hong gensak ko le lawm. Ai ve, ina hih pen amah parent teacher conference mate, tua pen kineihpih den ina ko sangte bang hi le nungkal sawn a kinei in ah tua pen siamah teng khempeuh tawh, siamahte, amau siamahte tawh nu le pate one on one a amau hong schedule in ah tua tengah amau hong ngen e maw. In ah kum kipat ma bang hi leh test pen state test ahi zongin ah school wide test in ah kiphisak in ah ko bang hi leh i-Ready a ci om maw, naupangte a ding a. Tua hi in ah tua i-Ready test pan ah amau i tun tan thum te sin ding pen hi teng hi teng, tincha hi teng hi teng sin ding ahi a leh tua teng khempeuh pen amau na test uh. In ah tua test na a result tungtawn pan a question 50 a man ding pen 45 pan a 50 a man a leh tan thum gentehna hi maw, hih pen tan thum i a grade level a om hi. Tua lo 20 khawng a man a leh pen amau tan nih a om lai. Tua hi in ah tua teng lak pan a nga khawng a man lo a leh pen amau tan thum a mi a a tut a tan thum classroom a a tut pong hang a amau pen a theihna uh pen tan khat mate or kindergarten level hi ci in ah amau khen uh maw. In ah tuate pen en siamahte kidong tangtang thei in ah na dot kei uh zongin ah siamahte in ah tua parent teacher conference te ah amau report tawh print a hong piak ding amau tavuan maw. In ah tua dan na pai uh ciang a zenzen a hong piak kei leh pen hih a report maw, amah i a lai phina report te koi a om hiam ci maw, tua pen kidong thei. Tua pen amau nisim a hih a sin uh laite tun, tu kum sunga sin uh laite huan ahi kei leh tu kha sunga a sin lai huan in ah tua a grade report hi lo in ah tua test ka ngen pen a tuam maw. In ah tua dan a amau zong a khen cian a, a kician a hong ngen in ci in ah tua pen tua dan om in ah tua nu le pate in ah i theih ding i pen thupi mahmah, bang hang hiam cih leh tan nga a tun ciang a pen nang aw amah tan nga hi in ah lai a zo, zo lai mah hi ci a nang na ngaihsut hang a amau tan khat lai khawng, tan khat dinmun khawng a na om om lai thei maw, lawmte in ah Kawlgam dan a sang kia in ah kah kikkik ci dan a om melmel lo ai ciang maw. Tua hi in ah elementary school ciang ciang pen lem lai. A hiang a middle school hong tung, high school hong tung ciang a college kah nading a i college ready bang hiam test te khawng hong phi ciang a pen lawmte behind ngawp ta e. In ah a lawmte in ah tan 12 lai kah, tan 12 lai sin in ah amau pen tan nga khawng a na awk lai ci dan maw. Tua hi in ah bangci ding a gap pen gol tektek maw i theih loh ciang a. In ah tu na thei hi leng nu le pate in ah tutoring ahi zong mate tuition kahsak maw, ahi kei leh siamahte kiangah ken bang dan a tun amah tan nih level a sin lai ei ciang maw, bang dan a ken tan li level bang hi leh tua tengah ken a tun nading bring up thei ding, ko inn pan a bang dan a huh thei ding, tua lo siamahte in zong bang dan a no hong etpih thei ding lai ua ci dan a en kidong thei maw. I theih loh ciang a pen pong dan, pong man dan a hong pai toto in ah a gol uh ciang a tampi supna om ci ni maw. In a dik a pen bel amau tua a grade level, grade level te pen hih social study cih dan mate, tamai cih dan ahi zongin ah tua lo, bang khawng om lai a, tincha tawh reading ahi lo, laisim tawh tua lo tincha ahi lo, a dang tuamtuamte pen bel pui lo maw. In ah hih grade level a om maw om lo cih etna bulpi uh pen tincha tawh reading tawh math and reading hi zaw pian maw a bulpi a. Nu le pate in ah i tate i thahatna thanemnate bangci bangin ah theih uh ding. I tate, nu le pate in ah i tate thahatna thanemnate i tel theih nading koi cih ding ci maw. A pilna lam hi zongin ah, lungsim lam hi zongin ah, cidamna lam hi zongin ah maw. Tua teng thu hong gensak aw lawm. In ah tua pen thupi mahmah maw. In naupangte bang mate hi dan a first day of school a bang hi leh siamahte in ah na tate thu hong ngen aw ci in ah ei nu le pate pen a min khawng kingen in ah tua teng kihih ziau e. In ah na tate i a strength le a weakness bang a ci leh zong om mel kei maw, hi kei leh cian mel keng ci dan khawng mate en ki bangci ding kici ziau thei in ah ei nu le pate in pen i tate tel lua mate in ah amau le amau kitel sang a bang a tel zaw ding ci phial ni in ah. In ah hih strength le weakness i cihte pen siapa a cih mah bang a, cidamna lam bang hi leh mate, i theih kim mah bang a check up pen bawlsak den ding, bawlpih den ding. In ah hih Mangte bang hi leh amau a tate i IQ ci maw. In ah tua dan test khawng amau bawlsak uh hi in ah tua IQ pen a sangte bang hi leh amau pen pilna bangci ding, a khuak uh hoih ei cia sawtpipi tung thei ding in ah potential nei ei cia hoih ta pan tak ding cihna maw. In ah IQ a niamte bang hi leh bangmah tung lo ding cihna hi lo in ah amau a dang hih sport lam khawng a na siam thei maw. In ah cih dan amau i a siamna i theih kei leh pen en bang lampi tawh na amau pan tak ding kithei lo ding e. Tua ei cia amau pen bang uk uh hiam, bang siam uh hiam, bang lam a kivau uh hiam, bang lam a thanem uh hiam cih pen nu le pa ten i theih ding thupi maw. Bang hang hiam cih leh en ta i neih ciang a pen i tate zong kitehkak e. In ah i experience bang hi leh, tun ko unau bang hi leh, ei kei tawh khawm hoih bang genteh ding ci leng pen, kei ka u sang a ken lai uk zaw ci ni maw. In ah lai lam hi leh zong kei hat zaw. Ahi hang a amah hih a nuh pinya lam khawng hi leh siam zaw maw. In ah ken hih teng a ding in ah la khawng sa kei leng na vekpi uh a kap ding in ah a ciah ding hi ve ci ni. Ahi hang a amah hi leh la khawng sa siam zaw, sport lam khawng a siam zaw, kei bang minute 2 zong tai zo lo hi ba. In ah ciah tua dan lam khawng a kei hih thei thuak zo vet lo hi leh. Ahi hang a amah pen 15 minute i taisak bang tawl thei lo cih dan khawng maw. Tua hi in ah a neu tung pek pan a opportunity a nei bang hi leh pen aman tua lam zui ding in ah amah na gual zo ding. In ah ahi hang a ei lam bang hi leh a pilna mah thupi, lai mah thupi kici in ah tua pen thupi lo ka cih nopna hi lo in ah amau i a kivakna mate, tua pen i theihna tungtawn a amau a lampi ahi zongin ah amau i a nuntak nading tampi pen en kisial khohkhohsak thei e. In ah hih lai khawng kin lo lo a sport khawng a om a uk mahmahte hi leh tua sport lam ah tua en bang dan a makaih to ding kithei, tua lo music lam khawng a, art lam khawng a a kivatte zong tua tawh en bang dan a en panpu tho thei ding mate, bangci ding, pattah to thei ding cih pen en nu le pate na kithei tuan lo a, bangmah i awmawh mel kei leh pen, aw, aman lai zo lo, ahi zongin ah na u dan hi ve, na nau dan hi ve, na nau na dan lai en ve cih khawng ahi zong maw, i unau sungah kitehkakna zong tam in ah tua in pen innkuan pen bangci ding, toxic maw, bang a gu khawng kikoihkoih na suak thei maw. Tua hi in ah amau zong a gol ciang a i thanem in ah, okay, ka u dan hi lo ka hih ciang bangmah tung lo ding, ka nau dan hi lo ka hih ciang bangmah tung lo ding ong ci thei uh e. Tua hi in ah nu le pate na a neu tung pek pan a pen na tate un ah amah bang siam, bang lam a thahat in ah bang lam a thanem cih pen tua pen en hoih ta kansak ding maw. In ah tua dan a i kan theih nading a pen hih dan a om ziau tawh pen kingah ding hi lo, nu le paten zong i khah ziau tawh bang tawh kingah ding hi lo in ah a tuamtuam mate sinsak ding in ah mihingte pen i ut le ut lo hi zong, siam le siam lo pen i sinna pan a kithei e. Tua hi in ah tun sang in ah nong khak uh a, sang nong paisak uh ciang a pen lai lam mate hat le hat lo i theihna ci ni. In ah tua lo bangmah dang i hihsak kei leh pen bangci theih ding ahi na. In tua hi in ah amah i sang laite bek hi lo in ah amau pen music class om, tua lo string om, PE om ahi zongin ah tua dan tuamtuamte khawng a sang in ah ong ciah ciang a, nang tuni sang in ah bang nuamsa pen na hia ci ding in ah limsuai khawng a uk mahmah khat in a limsuai ong lak ding ahi ve mate. In tua lo ahi physical sport lam khawng a ukte in ah ko tua hi, tua PE a tua, tua hi khawng ong cih ciang a pen amau uk pen tua lam, amau kivakna pen tua lam ahi zaw ci a maw, tua sang in sung pan a i theih nading hi in ah tua lo sang in bek a ei kinga lua e, nu le pate pen in ah sang in bek a kinga lo ding in ah experimental learning ci in ah a dang tuamtuam a zong maw, en a pua a i bang a hia, a pua pan a zong a sin theih ding na en i vaihawmsak kul in ah gentehna bang hi leh library a paipih ding, laibu simsak ding in ah laibu a sim ciang a pen amau a pil nading bek a sim hi lo in ah tua laibu a sinna tungtawn a amau bang ut uh hiam mate in ah sport thu a sim khat in ah, aw, kei zong ka gol ciang in ah hih dan a i basketball player ahi zongin ah NFL ahi zongin ah kei kihel nuam ing ei cih lungsim khawng ong nei ve tua laibu tungtawn a. In ah laibu sung a pen bangci ding e a leitung khempeuh kim in ah kikim kot thei ci ni. In ah tua lo en Japan thu sinsak nuam i cia sum Japan a va pai uh cih theih hi lo e, i zawnzawn tawh maw. In tua hi in ah laibu a simna tungtawn a amau a Japan thute ong thei, a tuamtuam ong thei in ah tua pan a a ukna uh tampi mukhia uh in ah amau le amau thu ahi zongin ah amau i a ukna ahi zong a lunglutte uh pen laibu simna tungtawn pan a tampi kithei maw. Tua hi in ah a pua en sang in bek a bangci ding, sang in ah a sin bek tawh lungkim lo ding in ah pua library khawng paipih ding, tua lo museum khawng a paipih ding mate in ah a tuamtuam khawng ensak ding ahi zongin ah in tua lo la lam khawng ukte pen Sia Sam Thang in zong vaiva ong khah in ah hih Sky Performing Arts Center maw, ei kiangah zong om in ah, tua teng khawngah lasiamte khawng hong pai zel in ah, tua lo amau hih drama khawng ahi zongin ah a tawmtawm khawng lak zel uh e, a muhnop tawmtawm ci ni. In ah tuate khawng in a neu tung pek pan a va etpih ding. In ah tua lo hih robot lang khawng a ukte ci lang khawng zong om ahi ve mate. In ah tuate a ding khawng ah zong a tuamtuam event ahi zongin ah tampi om ci ni maw. In tuate en hoihtak kan siam dingin ah i kim i pam a resource hong kipiate pen zat siam dingin ah a neu tung uh a a tuamtuam sinsak toto ding, tua leh amau a sin, a suk kawikawina, a sin kawikawina pan a, aw, ken hih siam i ngei, hih siam ka ngei, hih uk ngei, hih uk ka ngei, ci dan a khensat thei maw. In ah tua pen zui toto thei ci ni. In ah tua pen a hoih pen lampi maw, amau i a strength ahi zongin ah, a weakness te ahi zongin ah, i theih ding a hoih pen lampi hi in ah, nu le pate in ah a tuamtuam i sinsak theih nading maw, i hunte ahi zong, i sum le paite ahi zongin ah, i sik lo ding maw. In ah amau tua in ah amau mailam a ding tampi, bangci ding, honkhia ding mate, a tampi lampi a sialsak nan suak ngaih cia i hunte mahmah mate, i sum le paite mahmah pen a tua dan lengleng hi, tua dan lengleng hi ci lo dingin ah i zat ngam ding maw. In investment a kibawlbawl dan ah i tuat ding a, aw, hih ka investment pen ni khat ni ciangin ah ken tampi a ding a, a lo kik ding hi ngei cih dan lungsim khat tawh mate, tua dan tampi invest ding kisam sa ing kei bang maw. Tua lo cidamna lam ahih leh check up te khawng bawlpih zelzel ding ahi zongin ah, hi in ah, ka miss om hia siapa? Hai, tua mah hi. Lungdam ei maw, Siamah Sia Nuam. Khai le tua kipanin ah mipi lam pan nu le pate tung panin ah dotnop khat le nih. Kei zong last word maw. In ah hih sangvai tawh kisai mate, in ah zong nu le pate zong tampi zong thei khin. In ah i tuak thu zong tampi om khin ci ni maw. Tua hi in ah a zenzen a mailam ah mate, in naupangte haksatna khawng ahi zongin ah siamahte khawng tawh kihona a tuamtuam mate, dotnop khawng om a leh, kei zong kidong thei maw. In ah tua ding mah a om hi in ah, hih major ka lak zong ei i Zomi naupangte i khualna mah tawh mate, tua mah cia kilai ciangin ah nong dot ding uh, ahi zongin ah huhna nong nget ding uh, hong ngana kei un. In ah tua bek lo a thupi mahmah, tu laitak na tate uh maw, in ah sangin ah nuamsa mel lo, lai khawng zo mel lo cih na theih uh om a, bang hi a, tua dan khawng om a leh bangci ding, counseling khawng ahi zong maw, i kei tawh kiho thei in ah ken amau na dotsak thei in ah siamahte khawng ken na hosak thei ding ci dan khawng zong maw, tua dan khawng bang hi a, a hun lap a i hih semsem theih ding kisam ahih ciangin tua dan khawng zong kingah in ah, a sawt lo a zong tutoring hong hon sawm ding in ah tua bel hong promise ngam lian nai keng maw. In huhna ahi zongin ah kisam a tuamtuam om a leh hong theisak un. In kei ready den hi ing cih tua hong theisak hi ing ei.